Ating fabel, Rennet hasio agus hamias de brein mi ein Briathrachas ath-bheòthachadh cànain. Agus hamian dul gom fai mi tron Briathrachas a hagam an dí, gas nach hel mór an aun agus is doch gom big barach Briathrachas aun ach, channeal mór an stan a scríbte, mar sin like a Facebook a bheith a cuspa seo intnach raibh agus a bheith ceistteach like ceistin minideach mi an ceist a bheabhachadh cànain ha min dul how a géalsach na Gaeilge can be ceistteach agus is stocha can be freicarsteach is gars go bhfuil mí rásach chéana dhéanamh ar a chuspa seo ag an alchaid. Mar sin a rúist leis na bhaclan. Ag an toisich, gnáthach, agus seo nuair a bhís rutain na fas cúmanta agus duine fas clachte éis na rutain seo. A thuamhghailg ha gnáthach raon bhór ar a bhfuil sin a gápair sin ar a bhfuil duine a gápair ag an am seo. Mar siimplís ha gáalach nach chuige sanasan agus is carachan a fálas agus carabat an éigen agus chuideach chunig mí biciún garit go bhfuil polas alpa a dhéanamh scrúdach mí ana Gaeilge agus gachgan duine a clachan na Gaeilge agus dé haidir sanna feichin an sa fálas agus ha imig duine ra well channeal Gaeilge ag mór an duine ha béla ach go bhfuil dé ha bhíag a fálas a déanamh dat a thuamh Gaeilg tábhailach agus channeal sin bulach féis like ma bhés polas an alpa a clachadh na Gaeilge is carachan agus lítean agus lárich lín agus a leheit ha sin a déanamh gnáthach ar a chaan agus a teagas do réine go bhfuil a chaan cumanta agus nádarach agus cudramach san túil. Ach, féimi sin a bhí cínseach nach heilbhar mar sin inlachgan glensach. Inlachgan glensach. Agus sin apirst a bheith sin a clachag an an súil a bheabhachadh cànain agus ha seo a céalchaigh na rutain a coiad mar rud dáchasach. Bhíú a feichin an rud seo agus smainneigh. Oh well, féimis can be a cànain a dul go más. Féimis can be an cànain sláán a sábhailt ach channeal na sana sin seo really a brein mi héin stát a cànain an an betha duine mar a siimplís is furasta a ha Gaeilg a nachcaig is sanas an poblach féimis can be a thula duine sa chóirisneach a tuigtin na sanas an ann sa Gaeilg agus is stocha nach bí. Is furasta well ha BBC Alba a déanamh prógram ann sa Gaeilg féimis can be Gaeilg sláán tábhailte is gas go bhfuil Gaeilg anns na méanaan agus is stocha nach bí is gas go bhfuil teach a dul ran station television seach gan a chóirisneach céin. Is stocha féimis can be Gaeilg sábhailte go leor is gas go bhfuil fólam tromhéin na Gaeilg ann ach a bí na clánat a tían bá dachéan fa nach bí na parent na brianach a bhéil agus nuair a bheith sit a céimnachig
as an scoil chafiad a clachach na Gaeilge agus chafiad a brion na Gaeilge rééis an chuid clunne deich bliana as dé sin. Chaneal dat cear leis gach rut a rami seo, like chaneal dat cear le Sanderson is television is scoil treféin na Gaeilge ach is cudramach a bhí feichelach nach bíos maíchuig go bí a Gaeilg sábhailte dearachas gas go bhfuil na rutan sin ann. Mar sin, féimi sin coiot féimealachgan a cànain. Féimealachgan a cànain. Dé ha a dhí a cànain ann an gharíireh. Dé ha duine ann sa chorisneach a gra go bhfuil a dhí ara. A bhfuil mar siimplís fólam treféin na Gaeilge ann dá clán thar coig bliana ach gun crolig gun crolig ag arvan a hafrecrach gefnach arvan a hafrecrach is an áitican a haint a bhunscoil. Neo a bhfuil féim ag parentan an sa chorisneach stuchan féimil gus Gaeilge a bhríon rééis an chuid clunne stocha gun deachad tro fálam treféin na Gaeilge agus chad a dhéonsa chiad fachlan a clachas tú rí clán. Stocha nach éil batan ach is stocha neo fachlan mar sin. Stocha go bhfuil it san brion rí parentan eile ha brion an sa Gaeilge rééis an chuid clunne. Stocha go bhfuil coirisneach is cáirtin í ar an dóid sin. Ha imig rutan mar sin ann a ha na féimealachgan ann an gharíireh agus is cudramach a bhí a coiad dé na féimealachgan a ha ag a cànain. Tuimh mí na ha usa smaoichuig go bhfuil a dhí ar a cànain. Chaneala go ddéifid an sa Gaeilge a bhfuil duine a clachaig bachcail beála na gá a meist a chud Gaeilge a sa bhéasa de brion an sa Gaeilge. Agus go tríoch bí luchéonsa chi agus lucraonsa chi a coiad ar a choirisneach agus a smaoinechuig. Well, seo féimealach go a cànain go bhfuil it a clachaig fachlan an sa bhéala agus féimi sin a déanamh cínteach go bhfuil a choirisneach dhéonsaiste go leor Gaeilg piúr a clachaig. Agus bríocht a chuir drogh ar a choirisneach Gaeilg piúr a clachaig agus an uair sin chafiad a bhríon an sa Gaeilge agus sin déanamh rut go mí éabhfuil don choiristeach is gas nach rá sin an gharéire na féimealach. Agus chuideach seo féimealach mór a heic imig cànain agus choirisneach min cànain is min choirisneach sin agus go háirí ag imirt a bheoch cànain seo méinechuig go mé orstaideach a sin fadach ann socialtas capitalist agus ha féimaching ar agat ars san a bheith grata dhéanamh agus or sin méinechuig. An rún phríomhach. Go tríoch nuair a bheith sin na bliain a dhéanach eoch cànain, bhí sin na bliain
an rhan poblach yn Briathrachas agus a BBC agus uh, choirle a choiristeach agus written version ach ha roi'n phríomhach go bheith cudraach cuideach mar siimple am an bíon roi'n phríomhach a clachaig go gáalaige a bhfuil sanas an na gáalaige a bhfuil é a clachaí fachal an sa gáalaigh meis ainm a gráachas. Yeah, sin really é son run príomhach. Agus sté sin agus raimí aiste me géan seo agus chuimi cean an san description a dhéon seo ach seo na ceithir páiscin de fláinneach a bheothach cànain agus ag an táiseach plána toggle agus tá plána toggle a céalachaigh cimar a bhíos tú a féin barach choist cimar a bhíos tú a fás chorisneach a cànain agus tá plána toggle a céalachaigh clásichan ar son luchhéineh agus scoiltean trabhain na gáalaigh agus clásichan ann an scoil agus thuiread mar sin sin plána toggle. Agus is stocha an bhéh sin a céalachaigh netan cànain. Netan cànain. Ha netan cànain a dói teagaisc min cànain dá clown becca fá si a blianachan go habasteach agus hánig an dói seo fá selling dói fáisich an dói seo a meis na Maori agus haid ar a bhí go más soribhachil an selling dói agus an dói seo ar dul go Canada sa chéad dul amach ach cuideach go imimeráit eile ar siimplid an Ellen Fanning. Agus áitrican eile ha mí an dó go bhfuil an netan cànain jo crolagan ann an Alpa ach agus han dói a gaharacha go bech ann an gachaáit ach seo mar a ha bí seanachí ann ag go bhfuil a chánan go filianta agus bíad a clúich rís na cloine ha sin colachrí clown a dul go tai an Genevieve an an chorisneach tradiisianta ach bíad stocha an an bailbhóir agus cha bhí a chánan ag teallach a chlán hain ach bíad a gcionsach ag na chánan ag an Genevieve ag an ned cànain. Agus is é sin méan teagaisc an ned cànain bhí a méan teagaisc a bhíon chánan Maori nó Gaelic Fanning nó cànain túsanich Canadaach. Ans na scoiltean an Alpa bé a méan teagaisc béla nó Gaelic. Agus well heis soliad go leor gon bí clown a gcionsach ag a chánan fatan na seaar a bhíos an cànain na méan teagaisc. Chanéile a déanamh mór a bhí a gcionsach ag cànain
turas gach seachan tro bhéan do chiad chaan cha bhíú giúntaigh mórin agus mé bhíú giúntaigh cha bhíú choirstal a bhí brian an sa chaan sin mar sin ha fólam tro bhéan a bhíon chaan go chumach. sé sin planna inmhí. Planna inmhí. Agus seo a gra a dé an orm. Dé an nunneamh heic a chaan agus a bhfuil orm ag a chaan. Agus dé an planna gus an inmheh airceachach. A bhfuil mar siimplach Gaelic language app down lehéid. Agus is dé sin ha mé gra is dé sin déirich mar a het down sin liste féimi tú gach pís a dhéanamh ri chéile ag an nám ach is dé sin planna clachí. Ha le clabharsteachad agus ha inmheh ag a chaan. An béad a brian an sa bhín chaan. Agus is stocha nach bí. Stocha nach bí choramanachcha. Is gas go bhfuil, céad duine sa choiristeachcha go bhfuil a chaan go fiche duine agus ha míle duine an sa choiristeach ag nach héil ach a bhór chaan. Cáit an béad a clachaig a bhín chaan. Seo rut a háisigh sin an na mealbúine mustáisich a bhéras. Chunigh sin nach rá chum an clachcí ann dul ó chlábharstas do giúnsaigh agus háisigh sin fescar cabadaigh agus ceart. 3 uaireann gach mís chanéil sin mórin fear an bí do chlábharst agus do giúnsaigh. A gopais fiadarach nó péintach nó dat mar sin agus a brian an Gaelic. Áte sábhailte agus sónrachte sána chaan. Ann an alpa a fésacham go bhfuil preplatin ar a bhí ann. Nuair a bhís buíon choiristeach i gra há sin a déanamh campa spórs agus féimís gon bí Gaelic ag a chlán. Agus bí duine a gra sin discrimination. Ha fésacham go bhfuil triplatin sin ar a bhí ann. Agus sin dulach agus chanéal beachganach chum bhíon sin ach a planna clachaí a toggle chum an clachaí dul ó chlábharst. Agus ag an dearag planna corapais. Planna corapais. Agus seo an Gaelic ha corapais an agin a sin faclais agus Briathrachas san am an dú agus stuchan dúnsaí agus a lehéid. Ach an imime chaan a chanéal na rutan sin ann. Cuideach chanach tú go bhfuil an gach páirtean phleanna chorpais. Agus han video seo feisgur fichiid minute in níos cha bhí mí blion bhíon an gach an dú ach sin é. Agus sin é sin hapam. Mar a thuist mí ag an táiseach le go físocum a bhíos ceist minideach agad mé dhéon ath-bheòthachadh cànain dá cànanachas cóiristeachgail agus a thola sin mar sin ha uí mhór ach bhfuil a chuspur seo agus dhéonsaigh mí
bhíon na rutan seo econáil agus léamh mí réalsach íon agus case studies agus a lehead agus mar sin is docha go mbeadh freicarteo chuú beachgan agam. Ach sin é, tíiríon dras agus chiimi sibh dearstún nuair a bheith sin a bhriain mé dhéon beithe a ríist. Tíorí!